Hage tabuke nukna norong miyawo Bharat Haktorni Home Minister Amit Shah se tabuke Kokborok je Roman script sanglai tongmani Tiprasa rong 99.9% no je Roman script sanglai tongmani omono borok Devanagari be khlainani bagui sawiri re pheke miyawo Rajbasa Haibasa Iraibasa hne sawai hage kwbangma Mizoram rok bo Roman script banyo use khlai tongo Naga rok bo Roman script banyo use khlai tongo Meghalaya ni Khasi Garo rok bo Roman script banyo use khlai tongo bongni kokno swinyani bagui hage tmani bagui Tripura ngake oma amte hai khlai tongnani nang omo saboni chal ngai oma amte hai Home Minister Amit Shah miyawa amte hai sanani nang Tripura ni chal damo Tripura ni CM Manik Shah ni chal da ro kwbangma amte hai kok sunglai tonglai social media ni bisingti Tiprasa rok tabo hage tasi usukango Ministry of Home Affairs ni secretary ro Tripura phayei o jagani media rok bai kok sungjangmani HDO lo je Roman script bai khlaiei language no dawi da man nei hage omo dawi mano kurfano o jagao raida khajak krei Roman script bai daimia nei borok o jagao gosilangjak tai je Roman script bai je nijini language no amo khlainai khlaya amo Tripura government hai ke state government ni bisingo si nei borok amo amte hai sawi klangjak hage o jagao tabuk je Home Minister Amit Shah miyawo je samani Kokborok no Roman script bai khlainani bagi je sanlaimani amo Devanagari bai khlainani khlairinani khlaidi ni samani bo amo saboni chal bai bo amo miyawa amte hai saka saboni kok bai miyam tui hai borok saka tmani bagi mala amo central ni bisingtui te right de khobjang ni bisingtui je amo ngakai amo swijak krei tmani bagi male nor mokol bai thangna nugui tongo Mizoram tai Nagaland tai Meghalaya rok borok joto Roman script bai use khlaiei sui tongo TBS board tai kwbangma board exam no borok that means amo state government ni yagono hagi chino jaga chirik je sanlai tonglaimani Tiprasa rok omo jaisi nangya tai Tiprasa ni bai ke samung khlainai hai khlainai hne boot bank no tui thogoi tongo kwbangma ayang narni je Bangladeshi illegal immigrant phai tongma bo Tripura bo habui tongmani je chini Tiprasa rongni je chini Tiprasa ST tribal rongni je o jagao population minority ingteng te din percentage komi tongmani amno kai focus khlaya borok te habri tonwo Tiprasa ra amsang andolon demand khlai tongmani mantai soktai te kwbangma illegal Bangladeshi phainer rongno borno hordi borno romdi hne amo jaisi kri borok Tiprasa rongni kwbangma mantai soktai bo ria Tiprasa rongni mantai soktai rene hne Tiprasa Accord khlaimani borok kokremani rinani hne hake amo bo amsuk Tiprasa rok sanglai tonglaimani tabu hake lengma silenge ekdom sanas musunglia mangla kha hai ira hini tongmani borok tabuk boria hake je chini Tiprasa rok san tongmani Roman script amono se ulta hami saboi omoriya Devanagari sinadi hai ira hne impose khlaima haingi to khabongni language no bangla to impose khlai no tongo chini Tiprasa rok no tai tabunga ke hindi bo impose khlai tongka amoni bising chini Tiprasa rok bo bujinani ringya haken rok bahai matong amono ti comment khlai nai dije amono wan chuki namen pore bahai matong comment khlai nai sahodi nong bakhani korok tayo video no sajak to hanke like redi channel no subscribe khlai di nongni kuno fana thanglak channel no subscribe khlai ke belai support mane thangnai please channel no subscribe khlai di norok baksa buksu video naifano channel no subscribe khlaiya haike demotivating thango amne bagi channel no subscribe khlai redi please channel no subscribe khlai man pore te bell icon click khaji jefra angkatal video dawo nong noro direct notification soginyani bagi haike kaham tongbai di thancha tongbai di hambai khulungka